Thing. Hih pen a tang pen hi ta mah de. A tang pen. Ok, kipan tan cei guai. Na pau cei zong maw. Lai pa pau kei leng ai tan maw. Tua ci gawp e. Ok, kipan ding hi ta maw. Khatvei lai na piaksak kik un la, ki-share thei maw. Ok. Group man. Ka tu pa khai. Lok nawn kei le sin. Ok, a senpi hiam o, khatvei. Senpi le senpi lo kizasak ni. Ya, i pari tat ding te hi. Na khol bo. Kiling ling sak keu hi. Ka to ziau lo. I mun neu ina. Den ciang tuak suk na lo maw. Kiling mang e. Kiling mang ta. Ok. Tawm cil khat. Khut tawh tawi ding ahih manin ah tawm khat kitel siam ni maw. Senpi dan in ah. Ok, ok. Kipan ta dih ci. Na sia mahmah ding hi. Nungin zong fellowship a sui uh maw, amau pen. Hi na, na sia mahmah. Kimuh nop mahmah hi na, tu in ah huai taktak ah hong kimu ta ding uh ahih manin ah. Oh, Zovon. Ken den ciang zang dih. Zovon home pan zong maw. Mai na, studio home pan in ah zong maw, hi tengah. Ki-en thei maw, a dih ka lai khawng hong siat dihdih kha kha ahi zongin ah. I lai khawng pen kigen thei lo in ah maw. Ok. Kipan ding hi ta maw. Ok. Kei lam pan ni nong leng mahmah in ah. Ok, kipan ta. Kei lam pan et hak mawk e. Ok. Kipan ta in ah FGCCI Sungai Long le ZCA maw. Rolawm, Rolawm pan a nungah kituai. 11. Rolawm tawh tuai kik. Ok, kimawl dan tu ciangciang hoih maw, ngeng mahmah. Ngeng mahmah. Lam nawl ah, ok. Ok. Nop si. Hola, hola in hol maw. Ok. Ding ta ke nuai lam. Ok. Hong sung pan kian zo lo maw, ko lam pan tua ina. Bawlung tuntunna hong delh zawh sawm nung ei. Ke dong kan ball. Sun. Ok, ZCN bawlung kem lai. Ok, Hualam Nola. Goal dek tak ei. Huai mahmah ei. Ok. Sunggai Lungte khe sungah ball. Na siai, na siai. Ok. Ok, pare tate zong tawng cian mahmah hi. Sunggai Lung maw. Huai pian. Ok. Ok, TK Tuang tawh, Rorom tawh, nuam takin ah. Bawlung thleng kik un ah ngah kik maw, ZCA in ah. Bawlung ngah lai, Langmuan. In ah, tawmkhat. Kikhial ahih manin ah foul kipia maw. ZCA ten foul hong suih ding hi. Tangtang lo, tangtang lo, nuai a te. Ok, Tento Hualam Nola. Huai mahmah lauhuai, ei hang in ah. Kong pang pai in ah. Sunggai Lungte in ah bawlung ngah leuleu. Ok. Mai lamah tu Rorom in nuam takin thing hithiat in ah. Ok, Hualam Nola. Huai mahmah. Ei hang in ah. A nung a bekte pen na khauh mahmah maw. Ok. TK Tuang panin ah hiah 26, 24. Minte lot ngah lo hi manin maw. Hei lua tu na. Bawlung khi le me nap ding maw. Ok. Na sia mahmah maw. Ina, ok. Sunggai Lung khe sungah bawlung om lai. Damtakin kimawl. Hoih mahmah in ah, a mai-ah lauhuai mahmah dinmun ah tung in ah, thu in ah, ei hang in ah. Kong pang pan nuam tak man thei maw. ZCA te in ah. Ok, bawlung ngah lai in ah. A sini en hi thiat phon maw. A hoih mahmah, gotama khat zong hi in ah. Wah. Ok. Hualam gal kimu zo kei, hong sung pan en khawm vek ciang in ah. Ok. ZCA te na bawlung ngah. Hoih takin ah, saih sing in ah, ei hang in ah. Tawmkhat na le mu luai maw. In. Ok. Bawlung suih lo ding pan na suih khai hi manin ah. Ok. Sunggai Lungte bawlung pen. Oh, gamla zonzon hi. Ok, lauhuai mahmah, dektak in ah. Kong pang pa zong na hoih maw, hoih mahmah. Ok, a nuai lam pen nai pen hi. Ok. Luchun maw, man up. En, tu ciangciang goal bem, goal bem tawh muh nop mahmah lai takin ah. Hong kimawl ziahziah maw. En, ok. Bawlung theng tawmkhat khial ahih manin ah. ZCA te na goal out hong suih ding maw. Ok, kong pang pa le nautante kituai hi cia cina. Nuam takin a lai a maw. Sorry. Muh nop ei hite ci, muh nop lua, muh nop lua maw, tu laitak pen. Nasia mahmah. Ball siam vive hon khat. A suih khawm ziahziah hin muh nop mahmah le et nop mahmah laitak hi ei maw. Ok, ZCA ten a ung lawn in ci. Zang pian eh, ka zoom khat ciang. Ok, FGCCI tena ball ngah lai. Amau khe sungah om lai maw. Khem zialzial, nasia thei mahmah. Kimuh nop mahmah tawm khat. Ok, ZCA tena ball ngah leuleu inah. Nuam takin a nungah kituai hi thei tu maw. Ok. Muh nop takin hong kimawl hi thiat inah ngeng mahmah maw bawlung pen. Goal bem, goal bem tawh muh nop takin kisuih laitak hi inah. 11 pan taipih suak inah, Dosuang lauhuai mahmah maw. Ei hang inah. Ok, lauhuai mahmah, lauhuai mahmah maw. Goal khat ngah nading a kituhtuh laitak uh hi inah. Ok. Bawlung theng inah lo lawi minah hiah sai lam a maw. Ok. Hola. Hola inah. Ok. Kituh ziahziah muh nop mahmah. Muh nop mahmah. En inah. Lo taka bawlung suih khau maw. Na tang kei vo nuai a te, na tang kei vo. Ei, ka din na u pen. Kilumlet dekdek inah ko zong maw. Ok. Kan keng ngei ZCA tena Dosuang. Paninah hi lam naw la. Oi mahmah inah. Sangpi Langmuan. Ok. Sawnek suk ziau inah. Oh. Inah, inah. Kona maw dong kan ball ZCA te nong suih ding hi maninah. Hi pen gua hong hihsak zo diam cih pen ZCA te tungah muan mahmah na leh maw. Koi ci a songtat ding hiam cih en khawm ni. Ok, te ninah. Sut. Oh, PK tuang. Oi mahmah maw. Inah, chan khat pen go. Inah hong suah zo lo. Ok, FGCCI tena bawlung len leuleu inah. Nop takinah good. Back tante hong kimawl hi thiat uh hi. Ok. Bawlung ngeng mahmah. Muh nop mahmah inah kimawl dan uh. Hoih mahmah. Ok. Lai paninah. Oh. Hoih lua. Puan nang fan kai maw. Ei maninah ZCA tena, ZCA tena free kick maw. Hong suih ding uh ahi maninah. Hoih bek ciang maw. Free kick pen a lauhuai lua la hi lo. Ei hang la a lauhuai ding mun khat a maw. Hong om inah. Ok, scan. Oh, hoih mahmah inah. Allah. Hong pangpa hong siam mahmah ei maw. 26. ZCA paninah free kick a suihna pen hoih takinah dawngah a lut lian ding pen Kung Pangpa nah hong sep hiam maw. Na siam mahmah ei Kung Pangpa zong. Ok, hona, hong to leuleu. Oh, goal dek tak ei, tawmcik le khat. 11 pa. Ina, a mi a san mah bangin ah amah zong a sang takin tawm khat hong phukha hi manin maw. Ok. Lolawm in choh leuleu. Nuam takin ah hong kimawl hithiat. Ok, hmuh nuam mahmah. Like le comment hong pia ziahziah lai ni, ki-share thei lai maw hi zong. Ok. Hi pen. Ok. Na sel lua ha. Kitawm cili khat kisukhial kha hi manun maw. Tawm cili khat kisukhial ahi manun ah. Dai pan ah kidop nading maw, phin mutsak in ah, tu in ah FGCII ten ball hong suih ding uh ahi manin ah. Hi zong hong hoih kha mahmah thei maw. Tawm cili khat kimu kei lo ei. Ok, FGCI in ah ball hong ten ding hi. Hoih mahmah in ah. Oh. Hoih mahmah maw. Ok. Operator te zong nasia mahmah. Hong ziahziah in ah, tha kipia mahmah hi maw. FGCCI ahi zong, ZCI ahi zong, operator te pen ki-itna tawh kiawsan ziahziah in ah, tha kipia ziahziah maw. Ei a tek mah kici in ah, nasia lua hi. Ok. FGCCI in ah bawlung ngah lai in ah. Ok, hoih takin ah hong thu in ah, a lauhuai dinmun ah. Ball suah zo lo maw. Ok, nasia mahmah e. Goal bem, goal bem tawh tu laitakin ah ZCA le FGCCI maw. Nuam takin hong kimawl hithiat laitak uh hi. Goal kikhum zo nai lo maw. Ok. Lim kia boih. ZCA te khe sungah. Ok. Muh nop mahmah. Ten, ten. Hoih lua, hoih lua. Nop takin ah, ZCA te in ah, hoih lua mahmah in ah. Tawm cili khat. Pammaih lo mahmah hi maw. Goal tek takin ah. Ei hangin goal lo kiau maw. Ni sai. Kun ko lukhu poi bang a tawi ding kha tum le. Ni sa lo mahmah in ah. Ok, Sangpi. Penalty ngah kei. Tawm cili khat. Kisukhial ei hangin ah. Kon le dai in ah bangmah. Bangman takin kimawlsak hithiat maw. Muh nop mahmah laitakin. Ok, FGCCI in ah. Hong pang pan ah nuam tak bawlung man. Muh nop mahmah ei. Ok. ZCA te khe sungah bawlung om lai. Ok, nuam takin ah, Rolawm tawh, a laitak kituai, bek tawh. Ok. Oh. Tawm cili khat kikhial ahi mah leh. Daite in ah. Hei. Ko kiging bel lo ka hi ua. Ok. Hoih lelei, hoih lelei tua ciang. Nop ci lua. Tawm khat bel speed khat khan le maw. Nei nap maw. Ok, muh nop mahmah FGCCI, ZCA. Ina. Goal bem, goal bem tawh maw. Hong kimawl laitak uh hi na. khat kihih khial ahih manin ah FGCCI lam panin ah daipa in ah kidop ding maw. Kidop nadingin ah Awakat hong lak in free kick pen ZCA lam panin ah hong sui ding maw. In ah hih free kick zong dena tan mah hi in ah lauhuai mahmah. Ok. Free kick tawh, free kick sui ding maw. In ah kuan zong sui ding ngei kawm sui khat. Ok. Hong goal zo ding hiam cih pen hi. Tawi thei kawm lo ko. Maw. Ok. Hih pen goal hong hi zo diam cih hoih mahmah in ah. Oh. Ha? RC te le ZDM. ZDM te maw. A lang lam ah zong nuam takin ah kisuih ziahziah maw. Oh, Gutama pan khoih kha maw. Ok. Dong kan ball hong suih ding maw tun ah. Tawm cil khat. Ok. Ni lo sa mahmah. Oh. Nuam lian e lam lungdam tak e. Kimu zaw deuh pan e tun zong. Simon, bawlung uk mahmah kha cin ah. Kol lo khu nuam takin ah. Hong hihsak ei. Tun nuam tak. Ok, hello. Goal kikhum ta hia ci bembem tawh maw. Goal bem, goal bem tawh. Kikhum zo nai lo in ah, a hanciam mahmah laitak uh hi ei. Nasia mahmah, muhnop mahmah. Out maw. Ok. Nasia lua. FGCCI zong nasia mahmah maw. Bawlung siam tuak tegel hong kimawl ciang bel. Ok. I video zaih bang koi lam tung hiam zong mu man kha ei zong maw. Muhnop lo mahmah in ah. Ok. Oi. Lorin bel save ya ya len te tu ciang ciang. Oi mai, goal bel. Nasia mahmah maw. Tawm ci le khat, ka zum. Zang lo deuh ei. Ok, tawm khat a dianna pan un ah kisukhia lo ahih manin maw. FGCCI na pian. Siluang maw. Ok, nak Siluang hi ngial in cei maw, tawm ci le khat. Kisukhial kha. Tawm ci le khat kisukhial kha maw. A dianna pan un ah. Diang tuak uh ahih manin ah kisukhial kha maw, ei hang in ah. Amau zong tuipu khin lo mah uh ahih ciangin ah maw taw. Koi dan cih pen amau zong thei lo in ah. Ei hang in ah FGCCI. A bawlung siampa khat uh. Na maw. Ok. Laih ding maw laih lo ding cih pen en pak ni le. Tawm ci le khat. Ok, tu-in ah saih ciangin ah Sangpi Lammuan Sang pen hi lam ah maw. Ko lam pan tak lam pan suak le maw, tua lam ah. Cha. Oi, kiling le. Ok. A lai panin ah muhnop takin ah ZCA in ah bawlung hong len leuleu in ah. Ok, hoih lo zen. Ok, Do Suang panin ah PK Tuang in ah bawlung tawmcik khat. Ahih manin ah Song Gai Long te in ah bawlung nautan panin ah nuamtakin hong kimawl. Langmuan Sangpi maw, Langmuan Sang, ai, tawm khat. Zakai deuh in ah. Ok, ZCA nautan te in ah bawlung nuamtakin len. Ok, a lai-ah. Ok, a mai-ah ten vilvel in ah Roluan in ah tawm khat na tai hak deuh ahih manin ah, B out maw. A nawh lah out ahih manin ah, FGCCI in ah out hong lawn ding. Tawmcik khat zum suai ni. Ok, FGCCI. Nuamtakin ah biakte hong kituai hialhial thei mahmah zong muh nop mahmah. Nasia mahmah ei. Ok. Hong taipi to suak in ah hi lam nawl ah. Ok, nambat 5 pa in ah, hei hang in ah. A piak ciangin ah tawmcik khat. Khauh takin ah ZCA ten hong dal kha pian maw. Hei manin ah FGCCI in ah foul hong zuih ding hi. Ok, tawmcik khat. Nai ni. Ok, nautan te in ah. Ok, nasia lua. Ok, ZCA 2, hoih si. Ok. Kua lam nong a pa. Daite om ei ciang maw, man up dektak. Hi napi in ah, ei hang in ah siah suak in ah. B dai in ah, linesman in ah. Ok. Man up a pia maw. FGCCI in ah hong suih to ding. Oi, oi, oi. Hoih mahmah ei, Rolawm. Yang ciang ciang. Nasia lua mahmah. Ok, Gutama pa in ah nuamtakin ah save in ah. FGCC in ah bawlung ngah lai. Ok. Nuamtakin ah kimawl hithiat. Ok, nasia lua, muh nop mahmah. Ok, tawmcik khat ciat thohna a maw. Over deuh ahih manin ah FGCCI in ah foul hong suih ding hi. Bem Bem tawh maw, Bem Bem tawh a kimawl laitak uh hi. Ok, FGCCI in ah foul suih ding. Ci koi ni. Ok. A tham maw, tawmcik khat tawlnga ni. Nopci mahmah ei. Bem Bem tawh maw. Hun lang man ei. Ina. Muh nop mahmah. Le nasia mahmah. Team nih tuak, team khat tuak. FGCCI zong nasia mahmah maw, ZCA zong nasia mahmah, hoih mahmah. Bawlung hoih mahmahte maw. Amau player hoih mahmahte hong kimawl ziahziah hi manin ah. Goal ngah ding pen, goal ngah ding pen hanciam mahmah laitak uh hi maw. Sa lua hi mai. Ok, a nuai tawk nawn dah ni maw. Nuai tawk nawn dah ni, hi panin a zaih ziau ni. Ya, sia pa zong. Ame, ina, a kipia ziahziah maw. In. Ok, lai sung padang en zong 157 pha maw. Nasia mahmah. In, a zenzen in lai khawng a hoih lohna khat, awkna khat a nei leh Zovon Home Studio in zong lai kha ahih manin ah, Cuang Ngia hong lut hi ngei. Amah zong nuamsa mahmah, muhnopsa mahmah in ah om dide maw. Ok, muhnop mahmah ei. Tawm khat khong siang mahmah lel in ciang. Muhnop mahmah ei, half time maw tu laitak. Hun a lang bei ahih manin ah, goal bem, goal bem tawh. Bem bem tawh maw, goal bangzah ci. Ina, goal bem, goal bem tawh tu laitak half time maw. Bem bem tawh kimawl laitak uh hi, kikhum zo nai lo ina. Goal ngah nading hanciam cih taka hanciam uh maw tawh. Tua hi na 11 kim ahih manin ah, ni zong sa mahmah maw. Khuahun ni bel nim. Ni bel nim. Abang ka pau. Ok, ye. Ni piate zong nasia mahmah maw. Na kote. Tawm sip. Tua kizo a ci kigen lai maw, goal bem, goal bem tawh. Bem bem tawh kimawl laitak uh hi. Tawm cu. Goal bem, goal bem. Nasia mahmah, mipi zong tam mahmah maw. Pawlpi tek panin ah ki-api zihziah ahih manin ah, muhnop mahmah. Lengthang a huai mahmah. Sangpi le Langmuan deihzah hong tangzo kei maw kei ci. Hi, amau bel. Om ci le khat. Tha hong san lai lo le maw, hoih mahmah ding ci. Ei hang tua zah ciang pen amau zong hanciam ci taka hanciam uh. Hi na. Amau zong a hi thei tawh pa maw, a hanciam mahmah hi na. Gim mahmah ding, tawl mahmah ding amau zong. Hi thei zah hi manin a maw, tha pia cian ni. A langa kuan zo a ia ci, a langa pen. ZCCM le ZTM maw, a lang lamah hi na. ZCCM ten a zawh laitak hi le kilawm hi maw, tu laitak. A lang lamah maw, ZTM le ZCCM mah de. ZCCM ten a zawh laitak. ZCCM khat bek om hi lo maw, ZCCM. ZEM bang thum. ZEM bel thum maw. Ina ZEM A maw B maw tel lian keng ina. Ok. Ye. Ok. Nasia lo mahmah maw. ZEM College tate zong nasia mahmah. ZCA te zong nasia mahmah. FGCCI te zong maw. Ok. Half time. Hong kipan kik ding maw, tuna. Ok, ok, hanciam. Fighting. Ha, kipan ding, kipan kik ding maw. Ina. Goal bangzah hi ta hia ci, goal bem, goal bem maw. Goal pen kikhum zo nai lo, a nih tuak un ah hoih mahmah in ah, muh nop mahmah in ah. Amau i hih thei tawp, amau i siam thei tawp tek tawh hong kimawl maw. Korea te ahih manin ah muh nop mahmah in ah bembem tawh maw, tu laitak hong kimawl laitak uh hi ei. Ok, tu-in ah kipan kik ding maw. Kipan kik ta le. Piangpipa ball shooting in Malaysia pai tam si e ci hi ei. Bawlung zong pen khangnote a dia pen bangci dia pasal ahih nak le pen 10 ah 9 percent bangin ah bawlung uk mahmah maw, tua hi in ah thupi mahmah ei. Bawlung ukte a dia zong nasia mahmah maw, tua thapiate zong nasia mahmah. Hi dan hong bawlkhia ZM te zong maw, tua thupi sa mahmah ing ei. Fellowship la hi, kimawlna la hi. Ok. Topan sem thei hi. Nasia mahmah ei. Topan sem thei hi. ZCA te tawm khat cian pian ahih manin ah, hong cian zaw deuh. Hi kei in ah tawm khat kisukhial kha maw. In ah FGCCI in ah. Ok. Free kick hong suih ding in ah. Tawm cil khat zum lai ni maw. Ok. Hi pen zong a lauhuai mahmah dinmun khat ah om maw. I kuan tawh kituak ding in ah pen. Ok, FGCCI. Hoih mahmah. Ai, hang. Free kick te pen. Ok, deih bang tak lo maw. In ah. Ei hang in ah amau zong hanciam ci taka hanciam, kisin ci taka kisin ahih manin ah nasia mahmah maw. Ok. Yes, yeah. Papau in penalty ngen ta maw. Ok. Sorry. Oh, lauhuai mahmah in ah. FGCCI in ah phiat in ah, corner maw, dawngkan ball. Dawngkan ball suih in ah, ok, nuam takin ah. Ok, tawm khat kinawh piak deuh ahih manin ah, man up maw. Offside. In ah FGCCI in ah hong suih to in ah. Hong suih to ding hi. Ok. Nuam takin ah ZCA te in ah. Muh nop mahmah hi lam pen kol hun le pi ni. Ok, tawm khat. Khe manlang deuh in ah, khe le khe. Khe le khe tawm khat hong kisuih kha uh ahih manin. ZCA te in ah. Foul suih ding maw. Ok, hi dong ah ball hong kimu lo deuh maw. Awi, ala, lot zo lo deuh maw. Ok, ZCA in ah ball hong ngah lai. ZCA khe sungah, ok, Lo Suang number 10. Hoih takin ah. Oh! Nasia lua, nasia lua. In ah. Half time khit ciangin ah, ZCA in ah goal khat maw hong ngah zo ta hi. Nasia lua, hanciam fighting, ZCA ci ziahziah nei, comment ziahziah zo gai. Nasia mahmah hi. Lo Suang in ah. Thupina panin ah. Sangpi, sangpi pen. Sangpi na maw. Hoih takin ah, Lo Suang i thu pen. Goal in ah. Song tak thei manin hoih mahmah hi. Muh nop mahmah hi tun. Khat bem. Ok, FGCCI, ball hong len hi thiah. Nop ci lua. Ok. Hoih, kei kiging het lo kei aw. Ging het lo kai sia ma. Ok, hoih lo mahmah. ZCA in ah goal khat maw ngah ta in ah. Muhnop takin ah tun hong kimawl uh hi. Saihseng in ah nuam takin hong kimawl in ah FGCCI in ah ball hong len in ah. Ok. FGCCI in ball hong ngah lai. FGCCI, ZCA, tawm khat, Bosuang, tawm khat. Ok. Goal dekdek lauhuai mahmah, ZCA in neh zel. FGCCI in ah neh zel in ah. Kinek mahmah uh maw. Nasia mahmah. Ok. FGCCI in ah ball hong ngah. Ok, FGCCI. Ok, tawm khat kipia khial ahih manin ah ZCA. Acha. Tawm cili khat. Hello. ZCA, ZCA in ball hong ngah in ah muhnop mahmah maw. Muhnop mahmah lai takin ah. Ka phone mangngilh kha zel. SLO. Ok, nuam takin a ball hong len hithiat ZCA in ah. Ok. Muhnop mahmah. Ok, two. Oh, penalty, penalty. Oh, ngah lo deuh. Oh, penalty ngah lo deuh. Penalty ngah lo deuh in ah. Tawm cili khat. Taisin mu pan a hawl conson lai takin. Nau khan lui na. Hong khiat tho ding a ci lo maw, tawm. Tawm khat sukhial khai manin maw. Penalty area ngah lo kiau in ah. Tawm cili khat. Ngah dektak. Ok. Sorry, ok. Lauhuai mahmah dinmun maw. Hih pen siasit kai a siang zo diam i hang in ah. A lauhuai mahmah dinmun maw. Ok, number 10, Bosuang in ah. Free kick, in koi ci sih ding hiam cih. Yin kong takin en ni. Oh, oh! Marcelo. Kiling sa kiau, kiling sa kiau, ne ate. Ok. Nice mai. ZCA na. Bosuang in free kick a suihna panin ah. An thot kikin Sangpi in ah. Na dia lut khin man te dena zong. Hang in ah Sangpi na maw. An thot ci ding hi hiam. Kung pangi, a mat theih lohna pen goal in ah na suah ahih manin ah ZCA lam panin ah goal nih. FGCCI in ah goal bem tawh maw, ZCA in ah makaih laitak ahih manin muhnop mahmah bawlung pen. Ok. Nasia mahmah e. Muhnop mahmah e. Goal nih, goal bem maw. ZCA in ah goal nih hong khum in ah. Ok. ZCA zong. Ok. Tawm khat. Hola. Kisukhial khai man. A nung lam ne lai, a nung lam ne lai. Ok. A nung a pe phei, a nung a. Ha. Ok. Hi zo. Roro mina, teni na hoih tak ei. Allah, tam deuh maw. Tawm cili khat zang deuh. Ok, FGCCI. Muhnop mahmah, amau zong player hoih mahmah maw. Ina. Sipa gu ci ding hiam, goal a ngah kik zawh ni deuh, amau zong hanciam mahmah ina, bawlung pen tu laitak muhnop mahmah maw. Dena, pathama pai ci ding hiam. Half time ma deuh a sangin a bawlung hong kinawh zaw hi manin muh nop zaw mahmah maw. In, okay. Mi 200 val bangin ah lai sung pan hong en hi manin ah. Okay. Oh, tawm thil khat. Okay. Oi, oi. Gali kongkong pa zong pen a hoih mahmah maw. Nidang in ah amah zong Kawlgam lamah tangthu hoih mahmah maw. Amah zong bawlung lamah a nei hi manin. Okay. FGCC a in bawlung ngah lai. Okay. Tu tuma pen na sema mai. Bawh sitsit ina. Okay, na, bek tante nuam takin kituai hi thia tina. Okay, bawlung pen mu nuam mahmah maw. Ina. Nautana nuam takin kimawl hi thia tina. Lai panin do suang thu, thu lo deuh ina. Okay. A goal te lak kik thei dia ci Pa Kham Pu, om sile khat haksan ci maw. Pen. Tawm khat. Man leng bel highlight khong a bawl kik leng hoih mahmah ding maw. Goal na teu zong na sia mahmah hoih mahmah ina. Kituai ngi mahmah ci ding hiam maw taw. Amau pen na le muh tam mahmah ina. Muh nuam mahmah, ZCA te kimawl dan ahi zong, FGCCI te kimawl dan ahi zong muh nuam mahmah maw. Tu laitakin ah. Okay, ZCA te. Nungdal te na, okay. Na sia lua, FGCCI in bawlung ngah. A lauhuai dinmun ah. Okay. FGCCI. FGCCI, okay. ZCA na khan te na. Khiat kha hi na. Fake, fake, fake. Khiat kha hi na. Okay. Kona maw, dong tan bo. Hey, hey, hey. Tawm cili khat kisukhial maw. Ina. Ina, tawm cili khat. Okay, ka zoom tam lui. ZCA pawlpite Australia pan hong thapia ngei ci lungdam ei. Pa Kham Pu. Thapiakna tam ciang mah tha kingah hi ei. Okay. ZCA ina bawlung. Phiat tho ina out lam a maw. Goal bangzah tuak hiam cih leh maw, goal ZCA ina goal nih ngah ina, FGCCI ina goal ngah nai lo maw. Goal nih goal bem suak ve maw. ZCA ina goal nih, FGCCI ina goal bem. Okay, ZCA khe sungah bawlung om lai, muhnop takin ah, nuam tak le muhnop takin hong kimawl in ah. Okay, ZCA ah, Sangpi Langmuan, hi lamah thu to maw. Okay, hoih lua. Tai, tai. Oh, okay. Na zoom tam lo ci hi mai, sorry. A bawlung en kawm kha zel, sorry. Ka phone tawi zong sawi zel maw. Okay, ZCA pan thang piang ei ci lungdam lua, lungdam lua. Thapiakna kisam hi. Okay, FGCCI. Bawlung ngah ina. Tawmcil khat kikhial. Mi laih ding maw, mi laih ding hin ci. Na zoom tam lua, okay, tawmcil khat khiam zel ni a gamlat ciang. Okay. Mi kilaih maw tu laitak. Okay. Tawm cil khat. Tawm cil khat kikhial ahih manin ah. Nih thum pa lai ta mai. Manga. Nih thum pa lai ta hi lo. PK Tuang maw, kilai maw. Amah zong pen Kawlgam ah Chinland maw, FGC, bang hiam aw khat ah maw. Amah zong min nei mahmah khat, PK Tuang. A le ta na maw, a laisang a hoih mahmah khat hi na. Amah zong tawm khat i kah khak leh cia amah zong a sisang maw, mi kilai. Korea pan tha hong pia ngei si, lungdam lua ei, Korea lamate na vekpi un. Na sel lo mahmah, a buah ci ei, sangpin. Okay, tawm cil khat kikhial ahih manin ah na maw. Kua ia la. 2-0 maw. Nih bem. JCA te na goal nih ngah in ah, FGCCI in ah goal ngah nading a hanciam mahmah laitak ahih manin ah. Bawlung pen la kinawh si, la muh nop si. Player siam vive teng ahih manin ah. Na sia mahmah maw. Okay. Foul suihto ding in ah, lo rawm in ah. Okay, hi lamah mi kilai maw. Mi kilai te nen man khang ei. Okay. Kipan. Paisuak, paisuak. Oh. Tawm khat hen maw. Tawm khat hen, ci ni. Okay, FGCCI. Okay, JCA te na bawlung ngah leuleu. Nuam takin lo rawm. Panin ah a mai ah sangpi. Oh, oh, oh. Hoih mahmah maw, okay. 19 pa in ah. Na kilawm nawn kei maw, boy? Kan lai lam ua teng. Okay, na sia lo mahmah in ah. Tua khit a kimawl ding ZAC te in ah, na lai a pu nong piak sak, nong piak na ding un ah, na sak ung ei. Okay, goal thum goal bem maw. ZCA in ah goal thum ngah in ah. ZAC lai a nong piak na ding un ah. ZCA pan video pi tawh na nung ei, ZCA hanciam, lungdam lua, na sia lua. Niang Lun. Na sia mahmah ei, muh nop mahmah. Ka lai kha nau pen Senpi dan a maw, kong kha uh hi na. In ka din nau ka cihna maw. In tua ahih manin ah tawm khat thanemna nang tam pian ding ahih manin ah. A lem dan le. ZAC le lungdam maw. ZCCM team te kuan khatna ah. Kuan nihna ah ZEMB le CMF te kimawl ding hi. Tua pen group A dingin ah puai tawpna hi ta ahih manin ah, tua teng a man khit tak ciangin ah i kizaksaksa om mah bangin ah, pawlpi pan siate ahi zong, khangno makaite ahi zongin ah, lai hoih mai ci. Zomi League committee te tawh kilawm tak khawm in ah kimawl khawm ding hi hang. Tua a man khit tak ciangin ah quarter final kisuito suak ding a, tua masa in ah Group A le Group A na panin ah Agape le Group ZCA zong lai lua vo maw. Nuam. ZCA puai hi maw, tu laitak a pen hi. ZCA le FGCCI. Quarter final puai masa in ah kuan khatna ah Agape le ZEMC, Agape le kuan, okay, ZEMC te kuan khatna ah hong kibawl ding hi. Kuan nihna ah Zion UPC le ZCF KD. Oh. Hong kimawl ding a, tua tegel quarter final puai masa hi ding hi. Tu laitak a kimawl ZCCMB le ZEM, okay, B team te, A team te, a zo zawzaw le Hih a nungah tu laitak kimawl ZCA le FGC a zo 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 te zong. Lai hong luan den bo. Tha hong hi ngei ci. Lungdam ei, lai om den in ci maw. Ina. Om den ding maw. Ok. Ok. Ball hong sih to ding, free kick. A hoih mahmah ding na. Oh. Tawm cil khat. Back te na na thih khai manin ah. Dong tuan ball maw, corner. Ok. Dong tuan ball sih to ina. Sih ina. Ok. Ok. FGCCI. Tut, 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 tut. Ka ball hong man. Ok. ZCA te mi kilaih maw. Do suang a sia mahmah. Le 17, a min tel lian kei ngei lawmpa pen. Mi hoih teng laih ta maw. Kuan zo lai ci ZCA na goal thum goal bem ta maw. A makaih laitak hi ei. Ok. Out. Out FGCCI na, lawn to ina. Oh, so. Oh. Lau hoih dek tak e. Hoih lo. Hoih si, hoih lo zen si. Oh. Oh, lauhuai taktak ei tua zong. Hoih mahmah ei. Goal khat. Goal khat a ngah ding pen maw, goal a suah zo lo. Ok. Ok, FGCCI na foul hong sui to ding maw, tawm khat. Kisukhial ahih manin ah foul FGCCI nang sui to ding hi. Ok, sui to. Hoih lua. Oh. Pingpong pa na sia mahmah ei. ZCA ci, ZCA. Ok. Fighting. Papau zong tha pian a awng ziahziah maw. Amah i thapiak dan pen pawlei tate zong thangah mahmah kik ahih manin ah na sia mahmah maw. Ok, ZCA na bawlung len, bawlung ngah lai. Ok, bawlung ngah lai. Ok, oi, takin ah tawmcik khat mawh pian ni. Papa in kuan le khong panin ah shoot dingin ah. Tha pia kei ta maw. Ok. Hello, hello. ZCA na bawlung nuam takin ah len hi thei lai. Ok. Nautan pen hoih mahmah maw cih ding hong suak in ah. ZCA. Ok. Ok, tawm khat. A mi pia khial maw. 10, 10, 2. Za kai lua. Ok. Hi lam pen a tam deuh maw. FGCCI in pen taklam ci ding hiam, veilam ci ding hiam. Tawm khat phauhsak den maw. Amau lam panin ah a ne chet khat uh hong suak bilbel in ah. Ok. FGCCI in ah bawlung ngah lai. Ok, ten to. Mah le ZCA in ah phet kik in ah bawlung len ngah kik maw. Tua lamah, ok, a mai lamah. Ok. FGCCI in ah bawlung ngah kik in ah. Ok. Okay, FGCCA na bawlung ngah lai. Oh, hoih lua ina Thupi maw, mai-ah, okay. Naukhan tawh, Gutama tawh. Oh, goal dektak hi. Okay. Nasia mahmah ei. Hun pen man dekdek ta maw. Ina, hun bei dekdek ta ahih manin ah, ZCA ina ka cih lian laitakin ah, goal thum goal lian tawh ZCA ina hong zo, a zo maw. Ina, lawp mahmah. Goal thum goal lian tawh. Khuadei tate tawm khat zaih ni. Nasia lo mahmah ei. Oh, tawm cil khat ka zum. Okay. Goal thum goal bem ta maw, ZCA ina FGCCI hong zo ahih manin ah lungdam hang ei. I thapiaknate nasia mahmah ei. A nai zel a. Kuan khatna kimawl dingin ah ZAC le ZCCM A team te hehpihna tawh mun hong laksak un. ZCCM A team le ZAC kuan khatna mun hong laksak un. Tua kuan zo a tua kimawlte. Goal bangzah, goal bangzah? Thum bem. Okay. Okay. Nitak lamah quarter final ah ki live kik in ceh le.